Fanshuru ila sijjin, tambuwaghi dâ' penjara, è bâbâna bhumè kapèng pètto', bâdâ penjarana orèng kafir, orèng munafik, orèng matè ahli maksiat, è bâbâna langngè' kapèng napa bhumè kapèng pètto', èkèpè' bi' tana dâpa' ka'dissa' sampè' atal-talan roso'. Èlamen marghâ dâri apoy naraka, èpaterbas ka jurang-jurang apoy naraka, èkèrèm kokos panas. Sèyang malem bân mennèt bân jhâm ta' istirahat. Èberri'in olar bi' Allah, olar kèto' mon nyengnga', 77 taon racon olar ngangkal è dhâghing orèng sè ahli maksiat kènto' samennèt adâ' istirahat sampè' kiyamat. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Amin. Pon, abâli ka Isra polè, Kanjeng Nabbhi, langngè' partama apangghi bi' Nabbhi Adam alaihissalam. Langngè' bâdua apangghi bi' Nabbhi Isa bân Nabbhi Yahya. Langngè' bâtello apangghi bi' Nabbhi Yusuf. Langngè' bârâmpa apangghi bi' Nabbhi Idris. Langngè' bâlèma apangghi bi' Nabbhi Harun. Langngè' bârânnam apangghi bi' Nabbhi Musa. Langngè' nomor pètto' apangghi bi' Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim toju' korsè emmas. Nyandher dâ' Ka'bana malaèkat neng langngè' kapèng pètto'. Akadhi ator sè è adâ' langngè' kapèng pètto', bâdâ masjiddhâ malaèkat, bâdâ Ka'bana malaèkat, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan andi' Ka'bah è bhumè, nyamana Ka'bah è Mekkah, Masjidil Haram, bârnana celleng. Malaèkat andi' Ka'bah kèya è attas kapèng pètto', nyamana Al-Baitul Ma'mur, bârnana potè. Ka'bah malaèkat attas langngè' kapèng pètto'. Pon. Dâpa' langngè' kapèng pètto', malaèkat Jibril asapora dâ' Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi, è attas langngè' sè pètto' nèka bâdâ tello' tingkat, pon. Panjhennengngan èyèdhin bi' Allah ongghâ ka attas, namong dhân kaulâ ta' bisa ngatas. Dhâbuna malaèkat Jibril, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ayadrukul habibu habiba ya Jibril?" Masa' apèsa'an langngè' kapèng pètto', Jibril? Panjhennengngan ngater dhân kaulâ dâri roma, dâri compo', sampè' dâpa' langngè' kapèng pètto'. Èpakowat bi' malaèkat Jibril, "Ya Rasulullah, hadza maqami, law ta'addaitu khatwatan lahtaraqtu naran aw nura." Kanjeng Nabbhi, pangkat dhân kaulâ ghân langngè' kapèng pètto'. Dhân kaulâ ta' èbâghi bi' Allah onto' nèngghâ' kapèng bâllu'. Dhân kaulâ mon nèngghâ' dâ' tingkat kapèng bâllu', dhân kaulâ matè ta' kowat. Anèka malaèkat Jibril. Sèra malaèkat Jibril? Pamimpinna malaèkat. Andi' 600 bhâmbhâng. Mon toron ka bhumè, dâri langngè' ka bhumè kènto' jhârâng parjhâlânan 500 taon. Malaèkat Jibril sakeddhâ dâpa' ka bhumè. Tapè ternyata ta' bisa ongghâ tingkat nomer bâllu'. Nabbhi kaulâ bi' sampèyan car-kancèr ka attas bâbâ tingkat bâllu' sampè' dâpa' tingkat 10. Karna bi' ulama èdhâbuwâghi, Kanjeng Nabbhi neng parjhâlânan Mi'raj kènto' lebbi kowat dâri malaèkat, lebbi kowat dâri malaèkat Jibril, ètem sè dhâddhi pamimpinna malaèkat. Kanjeng Nabbhi bânnè manossa biyasa, tarètan. Nèngghâ' tingkat bâllu', nèngghâ' tingkat sanga', nèngghâ' tingkat 10, sèfat manossana ècabut bi' Allah, èparèng kakowadhân sè lebbi dahsyat ètèmbhâng sadhâjâ malaèkat pèttong langngè', malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè syafa'at. Amin. Allahumma. Amin. Pon, totok lekkas Kanjeng Nabbhi dâpa' kadhibi' dâ' tingkat nomer bâllu', kènto' sèttong pangkat, sèttong tingkat. Sè èkoca' Sidratul Muntaha, bâdâ ka'-bungka'an è attas aropa ka'-bungka'an bungkol. Rajâ, dhâbuna Kanjeng Nabbhi sè sakèng bâdâ orèng nompa' jhâlân è bâbâna ka'-bungka'an dâri lao' ka dâjâ, 500 taon bhuru marè, Pa'. Anèka Sidratul Muntaha. Dâunna jâ-rajâ, ana bârna alip-bâlik, mèra, konèng, biru, celleng, potè, alip-bâlik. Èkarobung sareng malaèkat amilyaran, ngabbher è ka'-bungka'an kènto', sambi awirid, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Pon, sampon èkarobung bi' malaèkat, sadhâjâ bârnana permata ngarapas dâri ka'-bungka'an kènto'. Mamèran, jhâmerrut, bân ènten bân samacem. Èngkana mon bâdâ rèng sèn-asèn lèbur akèk terro bânnya', ongghâ ka tingkat bâllu', Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli. Oh, nèka Kanjeng Nabbhi dâpa' ka tingkat nomer bâllu'. Kanjeng Nabbhi ghi' èyèdhin ongghâ ka tingkat nomer sanga'. Napa tingkat nomer sanga'? Al-Lauhul Mahfuz. Allah andi' malaèkat è tingkat nomer sanga' kènto'. Khilaf ulama, bârâmpa bânnya'na malaèkat kènto'. Bâdâ sè adhâbuwâghi 21, bâdâ sè adhâbuwâghi 17, bâdâ sè adhâbuwâghi 11, bâdâ sè adhâbuwâghi pètto', bâdâ sè adhâbuwâghi sèttong. Malaèkat nèka dubârna, sèttong abentuk papan, sèttong abentuk pulpen. Nolès, ètèkat mersana. Napa sè ètolès? Sadhâjâ kadhâddhiyân sè èkasokanè Allah, molaè lambâ' sampè' samangkèn, sampè' pagghi'. Ojhân, nèmor, nembârâ, lakè', binè', rembi', matè, sehat, sakè', ontong, senneng, sossa. Atolès kabbhi neng tèkat mersana. Terros sampè' Isra' malem mangkèn nèka ètolès bi' Allah. Pasèran panitia. Sèrang takbir. Bârâmpa lakè'an sè dâteng. Sè adhep bârâ' bârâmpa, sè adhep dâjâ bârâmpa, binè'an bârâmpa, sè ngèdingngaghi bârâmpa, sè ngantok bârâmpa. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Mangkana jhâ' tèdung, Bu, mon sampèyan tèdung, acatet tèdung è langngè' kapèng sanga'. Pèng sanga'. Mon Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' ngèding dâ' ka monyèn pulpen sè nolès pastèna Allah è tingkat kapèng sanga'." Kanjeng Nabi ghi' èding dâ' tingkat sè terakhir, tingkat 10. Napa ar-rafraf wal mustawa? Sèttong pangkat, sèttong tingkat sè makhluk laèn adâ' onèng. Adâ' dâpa' sadhâjâna makhluk dâ' tingkat nomer 10 kènto. Malaèkat, nabbhi, wali, ulama, manossa, hèwan, kaju, bâto, sètan, jin, adâ' onèng dâ' tingkat nomer 10, kecuali nabbhi kaulâ bi' sampèyan sè dâpa' dâ' tingkat nomer 10, Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad. Ulama adhâbu, Kanjeng Nabi dâpa' dâ' tingkat nomer 10, bi' dal-sandalla, Pa'. Tarompa Kanjeng Nabi dâpa' dâ' tingkat nomer 10. Mangkana dhâbuna para ulama, ètemmo jhâ' palèng molja makhluk kènto Kanjeng Nabi Muhammad. Bâkto Kanjeng Nabi nandhâk è tingkat nomer 10, sadhâjâ makhluk sè laèn bâdâ è bâbâna sandal Kanjeng Nabi. Masjid, Ka'bah, tasè', songay, somor, sombher, malaèkat, sètan, jin, sadhâjâ bâdâ è bâbâna sandal Kanjeng Nabi, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè syafa'at. Amin. Allahumma. Amin. On, dâpa' dâ' attas Kanjeng Nabi ka'dinto èparèngè pan-bârâmpan istimewa. Allah aparèng ayat kursi. Aparèng akhir surat Al-Baqarah, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi," sampè' akhir surat. Èparèngè amar ma'ruf nahi mungkar. Èparèngè ommat sè palèng istimewa. Allah aparèng pangkat ommat Muhammad. Palèng bânnya' salamet pagghi' neng kèyamat ommat Muhammad. Dâ'-adâ' maso' sowarghâ ommat Muhammad. Palèng bânnya' èssèna sowarghâ ommat Muhammad. Muhammad. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ bi' sampèyan sana' potowan. Amin. Allahumma. Amin. Namong sè palèng rajâ èparèngaghi dâ' Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto solat lèma' bâkto. Solat lèma' bâkto. Mangkana kalabân secara langsung pamator. Dâ' tan-tarètan sè nasèn kènto. Mator abhâjâng lèma' bâkto. Saporana, Bu. Abhâjâng. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto. Jhâ' bi' bhâjâng lèma' bâkto. Torè, pong-pong ghi' odi' karè omor, Pa'. Lamon orèng matè lo' apasa ghi' bisa ètabâng. Bâdâ emma' embu' matè andi' otang pasa, terros salamet, bisa. Selain pasana emma' bârâmpa otang, selain pasana embu' bârâmpa otang. Beres. Bâdâ orèng lo' majâr zakat matè, bân taon andi' toko è pasar, bân bulân bâdân bellâsân juta ta' toman azakat. Bân taon atanè, hasèl kintalan, ta' toman azakat pertanian. Matè, terros salamet, ghâmpang. Pataon, bârâmpa otang azakat emma', pataon, bârâmpa otang azakat embu', selain binè' potona, beres. Bâdâ orèng soghi, man-oman binè' potona pakon hajji. Ghâlânon, yoman ta' endâ' sampè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli. Ghâmpang terros salamet, telpon bhâlâna sampèyan, kancana sampèyan, tatangghâna sampèyan sè Mekka. Kè, tang emma' rèng soghi, ta' endâ' ka Mekka, ta' endâ' hajji sampè' matè. Ayo napa bi' engko' èbâjârâ kakè, hajjiyaghi tang emma'. Beres. Taèng bâdâ orèng matè lo' abhâjâng, bâ' ollè selain binè' potona. Nya'-bânnya' ulama lo' messa'aghi ngodâ'â bhâjâng masjid, gitu, Pak. Coma sèttong neng mazhab Syafi'i sè ngessa'aghi Imam Subki saos. Nya'-bânnya' ulama lo' osa ngodâ'â mayyit. Anapa? Mayyit lo' abhâjâng, Allah langsung sè ngadhebbhâ. Pakon jhâ' selain kana' poto. Anapa? Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "La fidyata li tarikis shalah illa an-nar." Adâ' tebbhusan ka'dhi orèng sè ta' abhâjâng kacobâli apoy naraka. Apoy naraka. Orèng sè ta' abhâjâng neng dhunnya, èbâlâi ta' endâ', èbâlâi ta' nangès, ghi' pon amba' tangèsan neng alam kobhur kalabân apoy naraka. Ngèten, Pak. Mon ta' bisa nangès è dhunnya, panangès neng kobhurân bi' Pangèran. Panangès neng akhèrat paghi', malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Amin. Oh, pang-pang aghâma, Pak. Bhâjâng lèma' bâkto. Kanjeng Nabi adhâbu, "As-shalatu amududdin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad hadama." Bhâjâng lèma' bâkto pang-pang aghâma. Orèng sè abhâjâng nanjhek aghâmana. Orèng sè ta' abhâjâng marempa' aghâma. Aghâmana rempa'. Sampèyan pakellar, Pak, tadâ' kalèbun. Ghâbây KTP aghâma Islam. Pakellar sè nolès Islam neng KTP-na. Mon lo' abhâjâng lèma' bâkto. Imam Az-Zahabi adhâbu, orèng lo' abhâjâng lebbi jhubâ' ètèmbhâng malèng. Orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto lebbi jhubâ' ètèmbhâng pamabuk narkoba. Orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto lebbi jhubâ' ètèmbhâng orèng azina bân selingkuh. Lha non sapowan rèng Madhurâ kènto, mon nemmo malèng èobbhâr, Pak. Sènga' malèng makè bârâmpa sè èkèo-kèo ta' ollè èobbhâr. Ta' ollè èobbhâr, hokom malèng kènto ghântangan. Sè ngobbhâr kènto kalèro, bân dhusa ngajhânan èpon Allah. Lha non, kadhâng rèng Madhurâ ngobbhâr malèng. Sè malèng makè la lèng-malèng abhâjâng, sè ngobbhâr lo' abhâjâng. Jhubâ'ân sè ngobbhâr nèka, Pak. Tè-ngatè, orèng lo' abhâjâng kènto lebbi jhubâ' ètèmbhâng malèng, korupsi, penipu, bân samacem. Lebbi jhubâ' dhâri azina, lebbi jhubâ' dhâri mabuk. Jhâ' ca'-kècca' dâ' orèng azina bân samacem. Salama sampèyan lo' abhâjâng, jhâ' mènaghi orèng azina. Sampèyan sè lo' abhâjâng lebbi jhubâ' ètèmbhâng dâ' orèng sè selingkuh sèyang malem. Bahkan Imam Az-Zahabi adhâbu, parlo èkamangmang aghâmana orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto. Lha non saporan. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èkoca' rempa' aghâmana orèng sè lo' abhâjâng. Anapa? Imam Az-Zahabi adhâbu, kamangmang, apa kafir, apa Islam, mangmang. Pon, sampèyan la jhâ' nya'-tanya'an dâ' ulama, la jhâ' nya'-tanya'an dâ' ustad. Mon andi' tatangghâ lo' abhâjâng, patot kamangmang, arowa Islam apa kafir? Anapa mè' patot kamangmang, Pak? Kanjeng Nabi adhâbu, orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto kènto paghi' neng kèyamat, abhâreng Fir'aun, Qarun, Haman, Ubay ibn Khalaf. Empa'. Sèra sè empa' nèka, Bu? Onèng sampèyan. Sè empa' nèka kalèbun. Kèng bânnè kalèbun sè nasè'. Kalèbun naraka, Pak. Pamimpin orèng alonca' ka naraka sè empa'. Paghi' dâteng neng arè kèyamat nompa' bâbi, alonca' dâ'-adâ' ka naraka. Ètoro' bi' ommat sè kafir nèka. Tamaso' sè noro' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tang ommat sè Islam, kèng lo' abhâjâng lèma' bâkto." Noro' Fir'aun, noro' Qarun, noro' Haman, noro' Ubay ibn Khalaf. Mangkana orèng lo' abhâjâng, jhâ' pa'-ghâlpa' ngoca', "Laghi' neng kèyamat, la nga' nyarè bhuju' ka kolong." Èngghi manatemmo. Laghi' neng kèyamat, la nyarè bhuju' ka Sunan Ampel. Èngghi manatemmo. Mon sampèyan lo' abhâjâng, napa polè Sunan Ampel? Makè bi' emma' ta' kèra pangghi, Pak. Makè bi' kèyaè bân ghuru ta' kèra pangghi. Orèng lo' abhâjâng lo' kèra pangghi bi' ulama. Orèng lo' abhâjâng lo' kèra pangghi bi' bhuju'. Orèng lo' abhâjâng lo' kèra pangghi bi' rèng wali. Orèng lo' abhâjâng lo' kèra pangghi bi' rèng Islam, abhâris bi' rèng kafir. Bi' sè empa' alonca' ka apoy naraka, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Amin. Torè, pong-pong ghi' kèrè omor, sè towa, sè ngodâ, sè sibuk, bahkan sè sakè' bân sè sehat. Mon otak ghi' sadar, wajib abhâjâng lèma' bâkto. Lha non saporana para orèng abhâjâng ka'dinto, paghi' neng kèyamat bhâkal andi' ghâmar, andi' kartu. Orèng lo' abhâjâng sala petteng buta. Orèng lo' abhâjâng jâgâ è kobhurân petteng buta. Lo' kèra dâpa' ka lagghuna sowarghâ, lo' andi' kartu. Lha non, lha non. Sowarghâ nèka adâ' ghâmar paghi', Bu. Mataarè lobâr, bintang lobâr, bulân lobâr. Petteng acalèmodhâ, apoy man-ka'imman. Orèng sampèyan, apoy akhèrat bânnè bi' apoy sè nasèn. Mon apoy sè nasèn bisa èghâbây ghâmar, bisa èghâbây massa', tapè apoy akhèrat dhâbuna Kanjeng Nabbhi, Fahiya sauda'u mudlimah, petteng celleng acarèpèddhâ. Nèka apoy naraka. Orèng lo' abhâjâng jâgâ è kobhurân sala la buta, ghi' petteng. Lo' kèra dâpa' ka labângnga sowarghâ. Torè kaulâ bi' sampèyan kodhu aghâbây dhâmma molaè samangkèn. Parsiapaghi ngangghuy dhâmma sèra sampèyan. Dhâmma kaulâ ta' èkatèla' bi' sampèyan. Dhâmma sampèyan ta' èkatèla' bi' kaulâ. Masèng-masèng paghi' satengnga sè bisa èghâbây dhâmma, bhâjâng lèma' bâkto. Nabi ulama èdhâbuwâghi, orèng sè posang ka labângnga masjid neng dhunnya, bhâkal posang ka labângnga sowarghâ paghi' neng akhèrat. Mara mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma amin. Pak, neng akhèrat kènto bânnya' addhângan paghi', malaèkat, apolowan, bahkan bisa jadi atosan. Ngaddhâng enga' polisi kènto. Stop. Stop, tanya'aghi bhâjâng, tanya'aghi pasa, tanya'aghi sadhâka, tanya'aghi dhunnya, tanya'aghi kalowarga, tanya'aghi èngon, tanya'aghi kaulâ bi' sampèyan dâ' remma dâ' para habaib. Dâ' remma kaulâ bi' sampèyan aghâulin para habaib. Dâ' remma kaulâ bi' sampèyan aghâulin para ulama. Dâ' remma kaulâ bi' sampèyan aghâulin bi' para ustad. Dâ' remma dâ' tatangghâ. Dâ' remma dâ' bhâlâ. Dâ' remma dâ' na' poto. Dâ' remma dâ' rèng seppo. Stop bi' malaèkat. La stop bân partama nèka bhâjâng. Stop. Bhâjâng apa lo' bhâjâng? La mon sampèyan teppa' orèng abhâjâng, bi' stop bân partama èbèrri' KTP. Nyamana KTP-na bhâjâng. Nèka sampèyan rèng abhâjâng tegghu' nèka, can malaèkat. È budi bânnya' partanyaan lagi, mon è-stop sampèyan, kabâlâ kartu. Mangkat orèng sè abhâjâng kènto stop berdua ètanya'aghi pasa. Kita ètanya'aghi kaluar, kaulâ andi' kartu bhâjâng malè. Oh, rèng abhâjâng, maso'. Burung sè ètanya'aghi. Stop martello' ètanya'aghi zakat. Kita ètanya'aghi èpatao kartuna. Kaulâ andi' kartu bhâjâng malè, maso'. Burung sè ètanya'aghi. Maso', maso', maso' sampè' dâpa' dâ' labângnga sowarghâ. Tanya'an orèng ta' abhâjâng ètahan. Pertanyaan pertama, tahan. Bisa sataon, bisa 2 taon, bisa 10 taon. Pon. Kaburu, pertanyaan nomor 2 ètahan. Pertanyaan nomor 3 ètahan. Pertanyaan nomor 4 ètahan. Orèng sè ètahan sabellunna labângnga sowarghâ, kabâtèr ta' dâpa' dâ' labângnga sowarghâ. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma amin. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon bhâjâng lèma' bâkto èrabâdhin, ibadah sè laèn makè asar, sè laèn nyanggep samporna bi' Allah." Tan mon bhâjâng lèma' bâkto, lo' èrabâdhin, ta' èrabâdhin, paghânteng pasana sampèyan. Bâghânteng wiridda, bâghânteng dzikèrra. Apa sè sampèyan bânnè sampè' kènè' palèng è pampang. Noro' tarèkat, angka' tanang ka pangadzikèr, panyèkèt ka langngè'. Pahoso sampèyan, tapè samentara sampèyan lo' abhâjâng lèma' bâkto, pagghun dhâddhi orèng rogi nyèppèr ka apoy naraka, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Amin. Pak, ibadah sonnat kènto ètarèma bi' Allah, mon kaulâ bi' sampèyan abhâjâng. Kaulâ bi' sampèyan enten sala ta' abhâjâng, ibadah sonnat èpasebbhut. Asadhâka, bhâjâng sonnat, pasa sonnat, nyantuni ana' yatim, bân samacem. Sadhâjâ parcoma. Manabi tadâ' bhâjâng, bhâjâng kènto perakat pertama, KTP pertama sè wajib èlakonè kaulâ bi' sampèyan. Mangkana kaulâ bi' sampèyan padâ ngaghâli dâri para ulama. Mon terro onèng orèng sè wajib nyèppèr ka apoy naraka, orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto. Lha non saporana, nyèppèr ka naraka kènto saarè padâ bi' 360 taon è sèng-asèng. Ompa' nyèppèr samènggu ta' nemmo lako. Torè kaulâ bi' sampèyan abhâjâng. Nèka sè partama, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan sè potowan, termasuk sadhâjâ manossa sè ngaghâli bhâjâng lèma' bâkto. Amin. Allahumma. Amin. Pon, sè nomer 2, matora masjid. Karena perjalanan Isra Mi'raj kènto lakar perjalanan masjid. Kanjeng Nabi berangkat dari masjid menuju masjid. Bân è attas langngè' nemmo masjid malaèkat. Pon, sènga' masjid, pon. Torè kaulâ bi' sampèyan berjemaah pabhâjâng. Sèra sè berjemaah è masjid mon bânnè kaulâ bi' sampèyan? Sèra sè iktikaf è masjid, sèra sè maca Qur'an è masjid mon bânnè kaulâ bi' sampèyan? Ghellâ' non, sampèyan onèng, ghânjhâr orèng abhâjâng fardhu è masjid. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kharaja min baitihi ila salatin maktubah, kana lahu ajrul hajji tammi ihram." Sapa orèng sè kalowar dâri romana, kèng terro abhâjâng fardhu è masjid, maka orèng ka'dinto andi' ghânjhârân ibadah haji. Bânnè haji, Pak. Sampèyan samangkèn mon terro ibadah haji kodhu majâr 90 juta. Ta' osa ngangghuy pèssè, sobbhu è masjid, dhuhur è masjid, asar è masjid, maghrib è masjid, isya è masjid. Sampèyan mon lèma kalè saarè samalem bâdâ è masjid terros, berarti saarè samalem padâ bi' haji lèma kalè. Haji lèma kalè, ollè ka'dinto. Haji ka'dinto sataon sakalè. Adâ' haji du kalè, tapè dhâri moljâna orèng berjemaah ka masjid, saarè samalem andi' ibadah haji lèma kalè. Mon pas samènggu bârâmpa polo haji, mon pas sabulân bârâmpa polo haji. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon sampè' 40 arè sampèyan nyapo' berjemaah è masjid, sampèyan andi' duwâ' lebbâ', sampèyan lo' monafèk, sampèyan jhughân salamet dhâri apoy naraka." Mon 40 arè, bhâjeng 40 arè saos. Torè kaulâ bi' sampèyan. Anapa urusan kaulâ bi' sampèyan kadhâng mè' gagal? Adhâghâng gagal, atanè gagal, sakejjhâ' musibah, sakejjhâ' cobâ. Torè kaulâ bi' sampèyan ambu alako. Ambu, sè atanè ambu, sè adhâghâng ambu, sè andi' kantor angèt dâ' pamimpinna, kaulâ terro parèya. 40 arè saos, ta' osa sampè' du bulân. 40 arè, kèng bhâjâng panyapo' partama. Pas tèngghu mangkèn. 40 arè, marèn 40 arè abhâjâng è masjid. Torè kaulâ bi' sampèyan. Sè maduwâ kaulâ mator ka masjid, torè nabâdin sadhâjâ kegiatan nèka para' pasa'an, bâdâ darusan, bâdâ tarawih, bân samacemma, mara mandhâr padâ samporna lanjhâng omor sadhâjâ. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Oh, masjid bân pangajiân nèka, Pak, bi' ulama èkoca' jimatta kampong. Bilâ tanpa sadar masyarakat kampong, wallahi, ollè bhârokah orèng sè abhâjâng ka masjid, ollè bhârokah orèng sè entar ka pangajiân ka mangkèn. Anapa mè' sanèka? Sabâb dhâbuna para ulama, mon bâdâ orèng ama'siyat è kampong rang-terrangan, pas adâ' sè maraè, tasè' è lao' nèka amèt dâ' Pangèran. Bâdâ orèng moncèng rèng binè' arèng rèng kampong. Emma'na nèngkem, pajhâdhi'na nèngkem, kalèbunna buwi, DPR buwi, ustad bi' kèyaèna buwi, adâ' maraè, tasè' è lao' nèka amèt dâ' Pangèran. Ya Allah, nang sè nasèb bâdâ orèng ma'siyat adâ' sè maraè. Ta' langkong dhân kaulâ terro ka attas, terro ongghâ jhâ' Maghrib, pokol 12, para' sobbhu. Nèka amèt dâ' Allah. Para' bu. Nèka tako' karè èyatin, nèka. Mon èyatin ongghâ ka attas, entar sè. Tèngghu èyatin, Pak. Èyatin kènto ombâ'na 15 meter ka attas, lanjhângan bi' ghulâ nyor. Bi' bungkana nyor. Tandhâs padâ bi' mobil lèma kalè. La, sana tasè' ka attas nèka roh èpèlè bi' nèka. Kèyaèna matè. Ustad ècapo'. Sè bhender orèng ibadah è kampong sè soppo-soppo, capo' kabbhi, Pak. Bânnè sè ma'siyat. Kecuali bâdâ duwâ' parkara, adzâb Allah kènto ètahan bi' Allah tasè'. La tasè' jhâ' ongghu. Mon masjid rammè, pangajiân rammè. Duwâ' nèka. Mangkana kaulâ bisa ngoca' lagghu' dumalem. Sè-nasè sè sukses tanèna. Wallahi, mostè bâdâ cap-capan dhâri tatangghâna sampèyan sè èterrang ka masjid. Mon lagghu' dumalem bâdâ sukses dhâghângnga, sè-nasè. Wallahi, mostè bâdâ cap-capan neng pangajiân sè èghâbây neng kampong ka'dinto. Torè kaulâ bi' sampèyan para bu masjid pangajiân kènto. Orèng adâ' ta'mir masjid, sè adâ' masjid bân samacemma, anèka kaulâ bi' sampèyan jhâ' ca-anca. Torè mon bisa dukung, dâteng kaulâ bi' sampèyan masjid, malè kaamanan, kasalameddhân èkollè bi' kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ sakampong. Amin. Allahumma. Amin. Pon, par, ponapa polè? Orèng bhâjâng dâ' masjid kènto paghi' neng kiamat bhâjrâ. Imam Qurtubi adhâbu, sadhâjâ masjid è dhunnya kènto èpanggil paghi' bi' Allah neng akhèrat. Neng padang mahsyar èpanggil. "Hai masjid, kennal kabbhi sadhâjâ, tamaso' masjid kènto." Panggil bi' Allah. Kaè soro maso' dâ' sowarghâ, jhâ' masjid la maso' ka sowarghâ. Kakè lambâ' kennengngan palèng kalèbur bi' sèngko' neng dhunnya. Masjid nyambit ka Pangèran, "Ponten, ya Allah, kaulâ ta' maso' bi'-dhibi'ân ka sowarghâ. Kaulâ bâdâ sè abângon, kaulâ bâdâ sè nyombang, kaulâ bâdâ sè ngimamè, kaulâ bâdâ sè akhotbah, kaulâ bâdâ sè mersèn, kaulâ bâdâ bendaharana, kaulâ bâdâ jemaah bân bâkto." Maka èpanggil kabbhi bi' Allah. Sadhâjâ takmir masjid, sè abângon, sè berjemaah èpanggil maso' masjid, pas sakeddhâbân dâri Padang Mahsyar ka labâng sowarghâ, nompa' masjid. Lah, non, dâri Padang Mahsyar ka labâng sowarghâ kènto, mon ajhâlân biyasa, Pa', 4.500 taon ajhâlân. Tapè sampèyan sè ahli masjid, sakeddhâbân palèng bilâ kèra bârâmpa. Sampè' malaèkat ribut kabbhi, "Adhu, sapa sè nompa' masjid?" Nabbhi, apa orèng wali, apa ulama? Bi' Allah èdhâbuwi, "Jhâ' but-ribut, malaèkat. Tilka ummatu Muhammad, ummat Muhammad sè bhâjheng entar ka masjid." Malar mandhâr teppa' dhâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Panèka hikmat sè palèng penting dâlem acara peringatan Isra Mi'raj, solat lèma bâkto bân meramaikan masjid kalabân sadhâjâ bârâng ibadah sè bisa kita laksanakan bersama è dâlem masjid. Pon, sè terakhir, para rabu dan kaulâ coma aparènga pessen bahwa bulân samangkèn ghi' bâdâ bulân Rejjeb. Kan sekitar 10 arè ghi' bulân Rejjeb, Pa', bulân sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama aparèng tugas ka kaulâ bi' sampèyan, bulân mangkèn kènto èkoca' syahrul istighfar, bulân istighfar. Bânnya' istighfar mèlè kabbhi, Pa'. Napa? Bârâ' kaulâ bisa astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Orèng awirid è langghâr è masjid nèka biyasa. Orèng awirid è onjhângan nèka biyasa. Sè rowa. Tapè orèng akabbhi è jhâlân nèka luar biasa. Bâdâ orèng akabbhi è sabâ, bâdâ orèng akabbhi è songay, bâdâ orèng akabbhi, akabbhi awirid, astagfirullah, astagfirullah. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Orèng ahli wirid kènto orèng soghi dhunnya akhèrat. Ibadah ghâmpang, ibadah ghâmpang. Ta' osa awudu, toju' bisa, ngeddhek bisa, è embong bisa, è sabâ bisa, è roma bisa, nèka wirid. Tapè jhâ' èntengngaghi wirid bân dzikir, Pa'. Orèng sè ahli dzikir koca' soghi dhunnya akhèrat bi' Kanjeng Nabbhi. Marè mèlo soghi pola bâs sèttong saos. Alhamdulillah, 100 kalè. Alhamdulillah, 100 kalè. Tasbih neng salèngnga. Bâdâ bi' sampèyan amajjun sabellun metto arè, otabâ sabellun arè compo'. Sabellun metto arè, otabâ sabellun arè compo'. 100. Alhamdulillah, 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 100. Tasbih salèngnga. Sakejjhâ', ya. Napa polè rèng sè ngasèn sè maca. Bâs tarabâs samennit, yo. Samennit malaèkat adâ'. Èngghi. Alhamdulillah. Orèng ghânjhâr. Alhamdulillah, 100. Sabellun metto arè, otabâ sabellun copot arè, mon ètarèma bi' Allah, panèka sadhâka jhârân 100. Oh, sholli ala Muhammad. Bânnè jhârân lomaè. Jhârânna Kanjeng Nabbhi lambâ' sè aperrang, sèttong jhârân bi' mobil. Kaulâ mokka' neng internet, arghâna sèttong nèka 700 juta. Berarti sampèyan mon parèng bi' sadhâka jhârân 100, berarti maca alhamdulillah sakalèyan, neng 100 salèngnga tasbih. Sabellun metto arè, otabâ sabellun arè copot, sampèyan parèng bi' sadhâka 7 miliar. Mon maca sabellun arè metto, otabâ sabellun arè copot, mon du kalè, parèng bi' sadhâka 14 miliar. Asadhâka 14 miliar. Onjhâng presiden kèng sè bisa asadhâka 14 miliar saarèya. Karena orèng ahli dzikir nèka soghi. Tolè, bulân Rejjeb èkoca' bulân istighfar. Istighfar kaulâ bi' sampèyan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Jhâ' pabherrâ' jhilâ kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Sabaqal mufarridun." Dâpa' kaadâ' ka sowarghâ golongan mufarridun. Sahabat mator, "Pasèra mufarridun, ya Rasulullah?" Pasèra kènto al-mustahtiruna bi dzikrillah. Orèng sè ghilâ adzikir bi' Allah, toju' akabbhi, ngeddhek akabbhi, è embong akabbhi, è roma akabbhi, torè, paghâlpa' lèsan kaulâ bi' sampèyan. Ahli dzikir, mara dhâddhi orèng soghi, molja dhunnya akhèrat. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Sè terakhir, khusus Rejjeb bulân mangkèn bâdâ istighfar pandâ', Pa', 70. Nèka bâca marè sobbhu, bâca marè maghrib. Napa? "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." 70 marè sobbhu, 70 marè maghrib. Al-Imam Asy-Syaikh Abdul Hamid Kudus neng kètab adhâbu, orèng sè awirid dzikir ka'ènto, 70 marè sobbhu, 70 marè maghrib, neng bulân Rejjeb, lam yamassa jildahun nar, polèna ta' kèra ècapo' apoy. Polèna ta' kèra ècapo' apoy. Apoy, Apoy sè èadhebbhi kaulâ bi' sampèyan nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ apoy kiamat, bâdâ apoy naraka. Sadhâjâ wajib maso' naraka kabbhi nèka. Kaulâ bi' sampèyan wajib maso' naraka. Karna jhâlân dâ' ka sowarghâ dâri padang mahsyar, dâ' lambâng sowarghâ lèbât è tengnga naraka. Sadhâjâ manossa lèbât maso' naraka kabbhi. Nabbhi, wali, ulama. Neng kiamat kènto mon sampèyan onèng apoy kabbhi. Tasè' èobâ apoy, yâ. Ghunong èobâ apoy. Songay, lèkè, embong apoy. Orèng jâgâ è kobhurân paghi' neng kiamat, èbâng-tabâng apoy padâ bi' bensin sè ètabâng apoy. Bâdâ orèng jâgâ è kobhurân, rebbhâng mowana, bâdâ sè rebbhâng tanangnga, bâdâ sè rebbhâng sokona, bâdâ sè rebbhâng sabâdhân, apor-tapor dâri kobhurân adâlân dâ' padang mahsyar. Toju' bi' apoy, tèdung bi' apoy, ajhâlân bi' apoy. Anèka kaulâ bi' sampèyan tèngka neng arè kiamat. Terros salamet dâri apoy, maca istighfar è bulân Rajab. Kaulâ bi' sampèyan maca istighfar, jâgâ è kobhurân apoy nèka nyorot. Sambi ngoca', "Jus ya ayyuhal mu'min, atfa'a nuruka lahabi." Ayo bât-lèbât, rèng mu'min, kakè andi' nur sè cè' terang, engko' ta' bisa ngobbhâr kakè. Malar mandhâr teppa'a dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Amin. Nèka apoy sè partama. Kodhu aghâbây dhâng-ngaddhâng molaè samangkèn. Torè pong-pong odi', Pa'. Bulân Rejjeb karè 10 arè. Molaè lagghu awirid, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." 30 marè sobbhu, 70 marè maghrib, sadhâjâ malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Amin. Oh, apoy sè nomer duwâ', napa, Pa'? Apoy naraka. Naraka kènto èpakènè' ka bâbâ bi' Allah padâ bi' somor. Ètengngaè lobângèn, èngala'aghin bulu kècèng Malaèkat Malik, tokang tobun apoy naraka. Ètarèk bi' Allah è tengnga apoy naraka. Lanjhâng kènto mon ajhâlân biyasa, 4.500 taon. Dâri padang mahsyar, nyabrang naraka, menuju labângnga sowarghâ. 4.500 taon parjhâlânan. Orèng lèbât jembhâtân As-Siratal Mustaqim, è tengnga apoy naraka, è attas apoy, è bâbâ apoy, è kanan apoy, è kacèr apoy. Ulama adhâbu, di attas nèka ngalapas padâ bi' ojhân, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan kodhu aghâbây pajung molaè samangkèn. Kaulâ bi' sampèyan kodhu aghâbây kès-tangkès molaè samangkèn. Torè karèna molaè samangkèn. Jhâ' mo-temmo sandhâpa'. Mon mo-temmo sandhâpa', kèng karè ngoca', "La, ta' la matè ongghu engko'." Torè karèna molaè samangkèn. Kaulâ bi' sampèyan aghâbây dhâmar paghi' neng kiamat, aghâbây dhâmar neng kobhurân, kodhu abhâjâng lèma' bâkto. Terros salamet dâri apoy kiamat, terros salamet dâri apoy naraka. Torè istighfar è bulân Rejjeb. Rejjeb. Para bosèt bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka tamong orèng lèbât neng tètè kènto tergantung amal masing-masing. Bâdâ sè nompa' masjid na' ghellâ', bâdâ sè nompa' madrasah, bâdâ sè tandhes padâ bi' angèn, sè tandhes padâ bi' jhârân, bâdâ sè tandhes padâ bi' mano', bâdâ sè berka', bâdâ sè adhidhik, bâdâ sè ajhâlân biyasa, bâdâ sè aghârsot. Lan sakèlan ajhâlân, anèka tèngka kaulâ bi' sampèyan paghi' neng arè kiamat, sadhâjâ malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Amin. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on sapora. Mungkin coma ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa munjiyati amrik wa salamata min kulli ithmin wa ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata minan nar. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما. آمين. وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. فلا تدع فينا ولا منا ولا إلينا ولا ممن يسمعنا شقيا ولا محروما. آمين، آمين. عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. آمين. وعلى الإيمان والإسلام الكاملين توفنا وأنت راض عنا. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. آمين. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين. ولا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى. آمين. اللهم جمعنا بالعافية والسلامة. ووفقنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة آمين. في هذه الحياة الدنيا ويوم القيامة، واجمع بيننا في دار الكرامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان المنفس عن كل محزون. سبحان الفاتح عن كل مفتون. سبحان المخلص عن كل مسجون. سبحان العالم بكل مأمون. سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون. سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واقبلنا بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.